kus rahuliku kodus istumise aega on käes oluliselt rohkem, võiks ju mõelda, et jõuab kiiresti remondi ära teha ja jõuab lõpuks läbi lugeda kõik riiulil ootel olevad raamatud. Ometi jõuab päev õhtusse jälle nii, et lõpuks avastad, näe, ongi nädal läbi ja polegi nagu jõudnud midagi olulist teha. Tallinna Ülikooli läbirääkimiste psühholoogia lektor Arno Baltin. Kuidas jõuda rohkem, ehk kuidas tekitada endale aega? Kui parafraseerida ühte tuntud filosoofi, siis on aja juhtimise ja aja ohjamise teemal ainult üks tõsine, üks tegelik küsimus. Ja see on see küsimus, mida igaüks võib endale esitada, ka sina praegu. Kas mul on aega? Olles seda küsimust paaris ajale inimesele esitanud ja vaadanud nende vastuseid, näen, et kolm kõige sagedasemat vastust jagunevad enam vähem võrdselt. Ei ole aega, vahel on, on aega. Selle küsimuse paradoks seisneb selles, et see vastus mitte ei tulene inimese tegelikust koormatusest, vaid eelneb sellele. Inimesed, kes tajuvad aja küllust, võivad olla objektiivselt vaadates väga koormatud. Ja vastupidi, need, kes pideva aja nappuse üle kurdavad, on kõrvalt vaadates tegelikult üsna vähe koormatud.